Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imandar báiyain, bóinain, Allah tabaraka wa taalar boro boro niyamot ókkol Allah ye añáráre diyé, añáráre e zobanar mazé ekkán boro niyamot añára faiyí dé ki hoilé social media. Internet hoddé ba internetor mazé zeto kisímor tatbikat asé, inor mazé bicí faida ókkol asé. Hokkán faida aññí onoráre nokol gorí dahái. Internet inor zoriya añára ore nuksan hom fán, faida beci fán. Aññí Allattú sual gorír, añár hotá kinor zoriya Allah ye añáre faida goríbolla toufik dibolla, ere onoráre yó toufik dibolla. Ikhwani fillah, añára dure dure así dé manúic, ekzon ek ek decór mazé asé. Zudi añára beggún dol óito saidde óile, añára ehón ekzonoré ekzone degá fán goríyaré, fúne fán goríyaré, beggún ek zagar mazé zoma ói fán goríyaré, farar mazé ehón zoma ói zai fari. Age no faittó, age za foittó, hodún foicá hóros óito. Ehón taratari zoma ói fari, yián Allar boro niyamot. Ebbá ek decót, ar ebbá ek decót, maa baf ar ek decót, dure dure, filin loiyaré, taiyara loiyaré za foittó, hodún lagitó, hodún foicá hóros óito. Lakin Allar ttu añáráre niyamot diyé, añára beggún dol ói farir. Eçé bútore zomiyaré hoide yián diyó, dini mamala ókkol, dini masala mosili ókkol cíka cíki gorá foribó añárattú. Yar bade añárattú e duniyar mazé ehón bout elómdar ókkol asé. Bout dilla faidar elóm ókkol asé duniyar mazé neli giyé goi. Iín cíkibolla sailé hodúnottún dhoóñr dhoóñr jamiator mazé, madarisor mazé, endilla zaiyaré fora fore, foicá di no fare. Iín to ehón social mediar zoriya beggún hañsé ói giyé goi, ekzone ar ekzonoré foóñsai fare. Ar bicí dourat ókkol, dhoóñr dhoóñr faidar elóm ókkol social mediar mazé, internetor mazé asé. Añára inottú faida gorí farir. Faida añára gorír né? Bout dilla dourat ókkol loi farir. Ín loiyaré añárálla buliyaré añára bout ham ókkol faiyum de asé. Allah ye añáráre rizík dibou, aññí eggúa elómdar boni fariyum. Aññí eggúa Kuran hádisor elóm cíki fariyum. Hoto kisímor elómor raksa ókkol eçé bútore asé. Tofsir sailé asé, hádis sailé asé, touhid sailé asé, fekh sailé asé, masala mosili beggún asé, ar duniyar elóm sailé íno asé. Dhoóñr dhoóñr corikator mazé ham goitté mohór íno asé, musammim bointo mohór boni faribá, beggún faribá, eçé asé. Añára hín loiyaré faida gorír né, onorá añára faida goríbolla hotá yián tuli dóri di. Ar elómor rasta mazé táki dóile Allah ye jonnotor rasta asán gorí dibou hoiyé dé no Rosul sallallahu alaihi wasallame. Yar bade, ikhwani fillah, añára ekzon dure dure así de cómor mazé añárattú bout mosibot ókkol, bout zorurot ókkol, e hajot, mosibot, inor ekzon ar ekzonor hóbora hóbori zani fariyum, ekzon ar ekzonoré modot musaada gorí fariyum, ekzon ar ekzonolla buli dua gorí fariyum. Iín social mediar zoriya. Saiyé e social mediar mazé hoziya, gibotor, endilla gunar ekkán wosila no banaiyó. Ar añára onoráttu hono ekkán besa kina gorá foredde óile, hono ekkán añáttu cis asé zin ar ekzonoré zana foredde óile, social mediar zoriya añára farir, ehón ar ekzonor hañsé foóñsa farir. Cúñço óileyo, boro óileyo. Yar bade ikhwani fillah, saiyó, social mediar mazé golot ham nocor goríba. Social mediar mazé e niyamot ibár mazé mosibot no banaibá, ar ekzonor gibot no goríba, hóraf cis no saibá, bekar thaim no felaibá. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Allah ye añáráre niyamot diyé, niyamot ekkán añáráre sehha, aramiyot diyé, háli thaim diyé. Ínoré zudi añára eçé internetor mazé, mobailor mazé, TikTokor mazé, endilla Facebookor mazé, endilla YouTubeor mazé, Snapor mazé thaim félai didde óile añára duniyar mazé bekar manúic boni zaiyum goi. Akérator mazé Allah ye añáráre sual goríbou, saza dibou. Allah ye añáráre sual goríbou. Yar bade hín loi boi táki didde óile nizor sehátor mazé nuksan aái zaibou goi. Añáráttu hátiloti tona aái zaibou goi. Añáráttu Allar borkot uçí zaibou goi, ebadottún añára duri zaiyum goi, mahrum ói zaiyum goi. Ítalla bóliyaré añárar ador bái boináin, internetor mazé cómoi lamba no háçaiba. Ziyán faidar cis asé yían goríba, Baki thaim ódede onorár hamor mazé tuáñra tákiba. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.